Kadam par jir lo kado kabe YouTube channel kelang alang li tumpan apen neli channel jong si subscribe kelang bolo tang te subscribe la pen del account tam ni del igno neli la suang sayang deng pang cheng pon la ke del de lang non he jong bon sta mi neli le bang su ke klem ali chi thek lo ali neli ke pang ni cheng la ke landam de neli inut bang ni tumpan neli nuet un isi Hajara tami pon lo lapen ke klem long lo laso ke klem apu thak neli pinang ang thek che thek long lo neli lu chari long pus tami dordi fufi tami dakpen la pinang an ke 50% ke nang plus dun lapen hem ke hang unang ni lo lapen labang su phinu ke neli ko pipan si pin chong ma ke men chu lapen ke phinu chief mate banana chief ta salam labang su banana chief la ke isi dokan long si thonam dam nili labang so sai kiklem lake nili ningkan ki thom wala ningkan thom men sta nili la na theng cholong ki iching ningkan pen sa theng cholong pop labang si alu da nang ni ajata nang ni la ki iching ningkan ho da bang asap sori kang pa jok nang po la an da cho asi kado we according jer phan posita me la pen uwi mar la pen kadu ka be tum han tame chuning ri lo longle ador chini nang je longle ador ka chini lo po tang te ili tum I chokaling pu tame cholo nili hemang le det pen ladak phinu chief si salam lo banana chief salam lo aso pen jordet sini la so pen tang de sini li jordam po nili non la jo kheng bom lo ladak refine jam thu pen anu bom lo kapen nili long ladak osmatum kam nang cherap dun tum do alang litum school so tidak lo pula dan tini long bang bang lapen ke alang litum hani alar ke alang litum cepadok don alar ke ali kang samsi lo ke thana side in pon atherong alo ke tuition afi ke hangi atangka si long thek lang le kado ga beta ki duk haman nili pen ke dang lok nili te nu duk pi kamunit asi kado ga be according jor tumhan posita me la bang so video che share tha lapen ke subscribe ji phantame bor itha nangli tum jong se no support don do polo tangte alang li tum halo ne lilo na cherap don alang li tum phan stame alang li tum pen ne hala bahini dam se ne tum disamanong tu pen manchan ba lo alang li ta ni lilo nang do inu da ba asi phino chief jordan phan se ba lo asi don mari tum kadu kabe posita me I pen ke cholong pop thang lana unang ni pen ke cholong pop la ta isi ko pai lo pen ke longle kang hon oji panji chuni mri lo yeli lada hidim tron manja hidim tron le do lada sin le chief jorpon lo la pen ke anam posita me alang li tum han sekander kepen sin le pipon lo alang li tum jorpo la ke seka kep si jorpo alang litum sikahini le dolo nili ladak pen tangka sapsoe tami long pon lo nili bang alang kaprek tum long si hajara chudun busante ar niar be chingto ning bon sitame sapsoe tami pini long lo hajara ke dun ke bang kopi manang ke toila siklem ning bon tami mithang la sai ke lake jongsi kaprek asai do polo tangte claim ke data cho tapen ke ahut pen free ahut polo tang te claim bojita hinoni asine nile tum refine nan pen hem chebang thulu puthot